Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Ogest 2023, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aijja añctho sairgúar din. Ací añcthor zibá din asé, din íba 8 macór 8 taríkot, 1988. Te endilla sairgúa añcthor din raikké deri. Hángam ta age óiye, din íba ítara théliyoré loizaite loizaite hon din raáile gom óibo en hoiyóre, añctho sairgúar mazé loizaiyóre uggúa mozar din raikké. Zibá yar age háit duiyor mazé zibá mosla militeri ókkole anatín gorí félai, tóile híbar mazé lagatar larái goitté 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 ací añcthot zaiyóre tam íbaré hól goríyoré íba boá goráiye diyé. Baki raha mehénnot goijjé hítara fol faiyé, yián óilde sobse bora hotá. Mehénnot goijjé fol faiyé. Bormar mazé foila cúrut mazé Bormar maincé manúic añçár en hoddé, manúic age de asé, Cainar mazé lukkon kumu goittó, maincór bizines goittó, manúic ókkol, manúic sura salani goittó. Foila motta BBC ye hoddé Bormar mazé manúic sura salani goré. Cainattú manúic uldha aníyoré Bormar mazé bizines gorér en hoddé. Azai feler. Bormar mazé age Cainar loi zaitó. Indiattú bol nati dosanottú ikkattú ikkattú sur goríyoré lo, Thailendottú udda. Bormattú udda. Ya Bormattú uldha, Cainattú uldha eliya yedde foila motta dase fuinne en hoddé ya. Manúic baár mikká loi zano forer. Baárttu aníyoré udda eçé haçi am goruda hoilla gile beggún beser en hoddé. Kecem Prini Park en hoddé yíanor mazé, Park en mazé de asé, Nembo hoddé yíanot, gáñthi uggúa mariyóre beinna loi félaiye en hoddé. Beci átiyar bottor faiyé, gáñthi uggúa mari loi félaiye en hoddé. Himmot hoddé cis yían beci hótara. Himmot goijjó, óile moijjum, noóile maijjum. Diya. Óile mora foribó, noóile mara foribó. Étalla kamiyab óde manúic. Ekkán no goró de óile tuñí ki kamiyab óiba? Gorob bout ai. Nizor zan basailé ar zonor zan mari no hári. Nizor zan basailé ar zonor gán no basi zagói. Nizor gán boutar thíkana mozin lagai di. Basilé basilam, no basilé taré mailam. Tóile óile ait, noóile fait hoddé hár bariba. Yar bade aró diyan zagar mazé KIA de asé thái khái goríyoré, gáñthi ókkolor mazé mariyóre beci hátiyar fottor ókkol loiyé. Yíano Bormar hóborottú hoiddé. Aró diyan zagat duwá gáñthire KIA maijjé. Ín mari keéngorí farer? Koume sáñt dedde. Zan doiya hodún asé, mal doiya hodún asé de, étalla gorí faredde. Onora doonne. Otón foijjonto thiañ hamor din héçi allai wá foribó. Thiañ hamor din héçi allai óile ba, tor huni ki no der, mui aijja mori zaiyum bene. Der de íte bekkún der. Étalla ítaré yó Allaye dháli der. Zendilla faro héndilla do. Bec bák do dóile bec ham óibo de. Hom diyóre ham fucái no faribá. Hom thiañ diyóre uggúa gour udda no táke. Kiyal goijjó. Pakistanor mazé train accident óiyoré 35 zonor mout. Aró bout gail óiye. 7,000, 7,500 mail lóta trainor rasta asé gura Pakistanor mazé. Ó hoóñtte Britice banai diyé de rasta hín ar moramot no goré, héçe uore solat táikke. Train de asé accident óiyoré rasta íbar mazé. 35 zon foijjonto moot, aró moribar asé enkor. Endilla soler. Ar héçe 2,000 kilomitar lóta Chainar loi business gorédde, Chainaye de asé rasta íbatte asá zaba goríbolla. Kissú moramot goríbo enkor, e foijjonto no goré. Musolman dec, insaf sára. Zedún musolman dec asé, akser decor mazé insaf beci hom. Sit loi harahari, beimanor zor. Yián loiyóre tokolif beci ór fottí musolman decot. Zagain Dain Pelemruni hoódde híyanor mazé Jular 29 tarík lóta clearance operation gorédde. Clearance operation gorédde Doccam farar mazé. Mane nemre cénlere gorédde, Rohingyare zendilla goijjé endilla gorédde Doccam farar mazé. 10-15 házar, 12 házar foijjonto manúic gór sára betor ói giyói. Toi dui zon, fañs zon, sair zon fottí din mora tó asé fottí farar mazé. Ar helicopter loiyóre bombari gorédde beci. Zaga hínor mazé helicopter loiyóre beci marer. Te aijja beinna yó só zon lóta moijjé. Goto hailla só zon moijjé. Te aijja de asé dui zon uggúa moijjé, háñt zon uggúa moijjé. Yiántu dui tin dinor bútore 14 zon moot óiye en hoódde eriya. Iín kiyólla hoódde, zar zar zaga te te kontrol goríbolla saádde étalla. Zar zar zaga te te mozbut goríbolla saádde étalla. Rakhine Prinir mazé zóror faní uçíyore Mamra, Cokto, Fattirkillar mazé beca beci nuksan. Mamrar mazé Lembru hal hoóde yíanottí faní zai no toñriyóre, faní fúliyóre. Lembru hal hoóde yíanor mazé zór dile yían dhoóñr hal. Toi yíanor mazé zór dile yíanottí motora faníre adda beci de, étalla kuñir lame, kuñirttúr fa, kuñirttúr baiyóre aijja goiba. Toi Mamra elakar mazé bout fara nuksan ói giyói, dui tin zon manúic de asé moijjé yó enkor, maa fua dui zon moijjé, aró uggúa sira moijjé, hén ten hoóra, gór duar beci dufi tufi giyói. Héndilla Coktor mazé Kuladhain halottú faní aiyóre beca beci faní fúle duwa. Fúle de hoódde uore zór dile faní thani no toñre. Faní te ene ekkuti héçe zaiyóre zodi boddoijjar mazé zuar óile mottor eçe faní fúle, fúlile mottor eçe agagura faní, faní ói zagói, limitor baár ói zagói. Beci fara ókkol dufi giyói, aró beci de asé nuksan óiye gór duar omuk somuk. Rohingyaró Mogoró. Híin óilde hotá. Koumor mahafilot aiyó. Koumor mahafilor mazé aij foijjonto koume thíkana sára hotá mela marer. Thíkana sára hotá mela maranor zoriya hodo folana zagat party uggúaye thiañ tuler, toratori ekkán netor mazé hotán foóñsai do. Manúicoró honó thíkana nái, hoóiyaró thíkana nái, thiañ tuler hoódde ítararó thíkana nái, burai gorédde ítararó thíkana nái. Aijjó eilla hotá iínoré maincé tuáñra aijjó nocor goró. Ezzone arezzonore foóñsai do. Salak hoóñttu óiba de. Britice Pakistan, Bangladec, Nepal, Sri Lanka, Borma, iín agor salanoré salak banaiyóre digiyói. Zará zará dec faiyé, hítara hítara salak óigiyói. Añára dec no fai de, ar ezzonor kussár bútore añára ódode bekuf tágiyói. Mane, añára ódode bekuf tágiyói. Tuáñra soó kucíc goríyore. Hoddúr zar. Añára hoddúr salak ói fari. Guñça koum thiya gulamit. Nozor zetót gulami baade azadir uzu foóñsi no farir. Honó surot hal nái. Kucíc goró, nizor aholor gurat faní do. Keén goillé nosól basai fariyum de, nosól basibó de yían. Koumor bútotti tabbe sutiya, oinno oinno koumor bútore raijjo óigiyoi de tále rajneta, raj sit loiyóre harahari di. Añárar koumor bútore dec no de tále tabbe loi harahari. Kucíc goró keéngoríyoré añára dase nosól basibó, nosóle héstan faibó. Citizenship bidecót zará óigiyoi hítara thiañ dedde, foicá dedde, decólla than asé dé. Lekin hítara hé decottí aiyóre e decór mazé abar namumkin Allar wasté dedde. Decólla than asé dé, koumor than asé dé. No dedde ítaralla kiccú nái. Kucíc goró, ki boitta age zai faribá, nosól basai faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.